Сывлӑх сунатӑп. Тӳрех Хӗрта Республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ студире Оксана Александрова. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. 2015 ҫулта Раҫҫейри кино ҫулталӑкӗ. Чӑваш Енре халех тӗрлӗ кинофестиваль иртет. Ҫак уйӑхра экологипе ҫыхӑннӑ кино ӗҫсем кӑтартма палӑртнӑ. Кӑркӑссем Чӑваш Енре пурӑнакансене 5000 тенкӗлӗх укҫапа улталама хӑтланнӑ. Вӗсене йӗрке хуралҫисем камерӑпа йӗрлесе тытса чарнӑ. Республикӑри ача ҫуртӗнче пурӑнакансене ҫӗнӗ ҫемьене хӑвӑртрах хӑнӑхтарас тӗллевпе прокачка лагерь йӗркеленӗ. Чӑваш Ен Правительстви республика бюджетне пӑхса тухрӗ. Вунӑ уйӑх кӑтартӑвӗсем тӑхӑр уйӑхрипе танлаштарсан самай улшӑннине палӑртрӗҫ. Чӑваш Енри финанс министерстви палӑртнӑ тӑрӑх, юпа уйӑхӗнче ҫеҫ хысна 3 миллиард тенкӗ ытла пуянланнӑ. Юлашки вунӑ уйӑхри кӑтарту тӑрӑх тупӑш 31 миллиард тенкӗпе танлашать. Налук тата налук шутне кӗмен тупӑш 18 миллиард тенкӗ. Налукран кӗрекен укҫа-тенкӗ пӗлтӗрхипе танлаштарсан 4% пысӑкрах. Кӑтартӑва лайӑхлатма организацисенчен кӗрекен тупӑш ӳсни, налука ҫӑмӑллатнӑ йӗркепе пуҫтарни пулӑшнӑ. Халӑхран пуҫтаракан налук укҫи вара чакнӑ. Ҫакӑ налуксен пысӑк пайне каялла илекенсем нумаййипе ҫыхӑннӑ. Ларура парӑмҫӑсемпе уйрӑммӑн калаҫрӗҫ. Кавир ҫине республикӑри тӑватӑ предприятипе организацисен ертӳҫисене чӗнчӗҫ. Пӗрисем парӑма ака уйӑхӗнченех тӳлемеҫҫӗ, теприсем кирлӗ чухлӗ укҫа-тенке тӗрӗслев хыҫҫӑнах тупаҫҫӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ӗҫ укҫине конвертпа паракансене вӑхӑтра тупса палӑртмаллине каларӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Елена Гальперина, Расиль Мухаметов. Паян полици кунӗ. Пӗрремӗш хурал службисем вунсаккӑрмӗш ӗмӗртех Петӗр патша вӑхӑтӗнчех йӗркеленсе кайнӑ. Унтанпа служба ячӗ темиҫе те улшӑннӑ, анчах та вӗсен ӗҫӗ ҫавӑн пекех юлать. Преступниксемпе кӗрешесси, обществӑри йӗркелӗхе сыхласси тата халӑха хӑрушсӑрлӑхпа тивӗҫтересси. Чӑн-чӑн полици ӗҫченӗн мӗнле пулмалла? Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ Шалти ӗҫсен министерствин коррупцие хирӗҫ кӗрешекен тата ушкӑнпа тунӑ преступление сирекен пай пуҫлӑхӗпе Марат Михайловпа паллашрӗ. Паттӑр, хӑюллӑ, пултаруллӑ, ырӑ кӑмӑллӑ. Марат Михайлов пирки ку сӑмахсене ҫирӗппӗнех калама пулать. Шупашкарти вунҫиччӗмӗш шкулта пиллӗк паллӑсемпе вӗренсе пӗтернӗскер 1987 ҫулта Калининградри ҫарпа тинӗс аслӑ училищине вӗренме кӗнӗ. Алла диплом илсен чун туртнипе Чӑваш Ене таврӑннӑ. Ушкӑнпа тунӑ преступление сирекен управленире вӑй хума пуҫланӑ. Пай пуҫлӑхӗ таранах ҫитнӗ. Ҫӑмӑл мар ӗҫре чӑтӑмлӑх кирлӗ. Спортпа туслӑ пулни Марат Сергеевича пысӑк ҫитӗнӳсем тума пулӑшнӑ. 2005 ҫулта Чехире полицейскисен хушшинче иртекен ӑмӑртура самбо енӗпе кӗрешсе тӗнче чемпионӗ пулнӑ вӑл. Чӑваш Ене бронза кубокӗпе таврӑннӑ. Дзюдо, бокс, алла-аллӑн тытӑҫура кӗрешсе темиҫе хутчен те ҫӗнтерӳҫӗсен йышне кӗнӗ. Ӗҫре Марат Сергеевич хӑйне лайӑх енчен ҫеҫ кӑтартать теҫҫӗ пӗрле ӗҫлекенсем. Вӑл яваплӑ, пуҫаруллӑ, хӑйӗн ӗҫне пӗлсе тӗрӗс вӑхӑтра туса пырать. Тӑхӑрвуннӑмӗш ҫулсенче самани ҫӑмӑл пулман. Вун-вун пысӑк преступлени ушкӑнне тытса чарнӑ вӑхӑтра хӑрушлӑх серепине ҫакланни те сахал мар пулнӑ тет полицейски. Кун пек чухне коллективра пӗр-пӗрне ӑнланни пулӑшнӑ-мӗн. Туслӑхра вӑй пулнине вӗсем никамран лайӑх пӗлеҫҫӗ. Чечняри боевиксемпе кӗрешнӗ чухне пӗр-пӗрне пӑрахманни пурнӑҫа упраса хӑварма та пулӑшнӑ. Хӑюлӑхшӑн орден, кӑкӑр тулли награда, крап берет. Анчах кунпа мухтанмалла мар тет арҫын. Чи кирли ҫывӑх ҫынсем ҫумра пулни тет вӑл. Вӗсен юратӑвӗ ӗҫлеме хавхалантарать, вӑй-хӑват парать тет Марат Сергеевич. Аслӑ ывӑлӗ Максим та ашшӗ ҫулӗпе кайнӑ. Вӑл уншӑн ырӑ тӗслӗх пулнине палӑртать. Михайловсен кӗҫӗн ывӑлӗ вунпӗрмӗш класра вӗренет. Хӑйӗн профессине вӑл информатика предмечӗпе ҫыхӑнтарасшӑн. Анчах та ашшӗ вӗрентнӗ ҫирӗп дисциплинӑна, спорта пурпӗрех нихӑҫан та пӑрахмӑп тет. Ӗҫ пурнӑҫ шӑнӑрӗ тет Марат Михайлов. Тӗлӗкре те вӑл хӑйне пӗрмай ӗҫре курать. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Олег Якимов. Шупашкарти лавккасемпе аптекӑсенче кӑркӑссем суя укҫапа тавар илнине палӑртнӑ. Пирӗн региона вӗсем Екатеринбургран килсе ҫитнӗ. Пилӗкпинлӗх укҫапа ултавҫӑсем пилӗк регионта тӳлеме хӑтланнӑ. Чӑваш Республикинче ҫичӗ укҫа хута кайнӑ. Камера арҫын лавккара тавар туяннине ӳкерсе илнӗ. Унта аптека ӗҫченӗ эмел илме тӑнӑ ҫын суя укҫа панине сиссе полици ӗҫченӗсене чӗннӗ. Анчах туянакан васкавлӑ тухса тарнӑ. Ҫул ҫинче камера тӑрӑх айӑпланма пултаракансен машинине асӑрхаса номерне палӑртнӑ. Унтан йӗрлев йӗркеленӗ. Пирӗн патра ултавҫӑсене тытса ӗлкӗреймен, Новосибирск облаҫӗнче тытса чарнӑ. Преступниксен ҫумӗнче 151 суя укҫа пулнӑ. Ашшӗ-амӑшӗн хӳттисӗр юлнӑ яш-кӗрӗме Сӗнтӗрвӑрринчи Прокачка кану лагерӗнчи смена вӑхӑтӗнче Тинӗс ҫар флочӗн вӑрттӑнлӑхӗпе паллаштарчӗҫ, арбалетран пеме вӗрентрӗҫ. Ҫӗнӗлӗхпе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те тишкерчӗ. Ачасенчен чылайӑшӗ ҫитӗнсен е космонавт, е моряк, е ҫӑлавҫӑ пулма ӗмӗтленет. Малашнехи профессие чылай чухне аслисем суйлама пулӑшаҫҫӗ. Ахальтен мар лагерьти ачасем кунта тельняшкӑпа ҫӳреҫҫӗ. Вӗсене вӗрентекенсем ҫар ӗҫне хӑнӑхтараҫҫӗ. Тинӗс тӗввине ҫыхма вӗренеҫҫӗ шӑпӑрлансем. Ҫак кантра татӑкне моряксем 500 тӗрлӗ ҫыхаҫҫӗ. Кунсерен лагере хӑнасем килсе ҫӳреҫҫӗ. Хальхинче тавралӑха чухлассипе ҫӗршыв чемпионӗ пулнӑ Наталья Мышева килчӗ. Вӑл ҫак тупӑшу тӗсӗпе паллаштарчӗ. Ҫӗнтерес тӗллевлисен хисеп паллине шыраса тупмалла та ӑна компостерпа шӑтарттармалла. Пӗрремӗш медицина пулӑшӑвӗ пама та вӗрентеҫҫӗ ку сменӑра канакансене. Пурнӑҫра тем те кирлӗ. Виктор та кунта хӑйне питӗ лайӑх туять, моряк пулма ӗмӗтленет. Мана кунта питӗ килӗшрӗ. Туссем кунта. Прокачка лагерьте канакансене чӑнах та ҫӑмӑлах мар. Вӗсем ҫӗнӗ ҫемьесене лекнӗ. Тӳрех хӑнӑхма йывӑртарах. Тӑван ашшӗ-амӑшне прависенчен хӑтарнӑ. Ҫавӑнпа тепӗр ҫул та ку лагерь йывӑр шӑпаллӑ ачасене йышӑнӗ. Регина Кубайкина, Дмитрий Ковалев, Расиль Мухаметов, Республика. Канмалли кунсенче республикӑра тӗрлӗ инкекре тӑватӑ ҫын пурнӑҫӗ татӑлнӑ. Шӑматкун ҫӗрле Канаш хулинче ҫӑмӑл машина шӑтӑка кӗрсе ӳкнӗ. Шупашкарти пӗр хваттерте пушар тухнӑ, хуҫисем ҫунса кайнӑ. Шӑматкун ҫӗрле Канаш хулинче 33 ҫулти арҫын автомобильпе ҫуртсем хушшипе иртсе кайма тӑнӑ. Асӑрхаттаракан хӑйӑва курмасӑр шӑтӑка анса кайнӑ вӑл. Ӑна коммуналлӑ служба ӗҫченӗсем юсав ирттернӗ май чавнӑ. 5 метр тӑршшӗ, 3,5 метр сарлакӑш пулнӑ вӑл, тарӑнӑшӗпе 3 метр. Шӑтӑкра шыв пулнӑ. Машина водителӗ тата унпа пӗрле ларса пыракан хӗрарӑм машинӑран тухайман. Следстви комитечӗн ӗҫченӗсем аварин сӑлтавӗсене тӗпчеҫҫӗ, водитель ӳсӗр е урӑ пулнине ҫирӗплетме судпа медицина экспертизи ирттереҫҫӗ. Ӗнер 12 сехетре Шупашкарти Хусанкай урамӗнче инкек пулнӑ. Пӗр ҫуртра пушар тухнӑ. Хваттерте 50 ҫулти арҫынпа унӑн 71 ҫулти амӑшӗ ҫунса кайнӑ. Килсе ҫитнӗ МЧС сотрудникӗсем пушара сӳнтерме тесе хваттерӗн алӑкӗсене ҫӗмӗрсе кӑларнӑ. Пушара сӳнтернӗ хыҫҫӑн хӗрарӑмпа арҫын виллине тупнӑ. Хальхи вӑхӑтра материала следовательсем тӗпчеҫҫӗ, судпа медицина тата пушар техника экспертизисен результачӗсене кӗтеҫҫӗ. Халӗ пушар сӑлтавӗсене тӗпчеҫҫӗ. Ахӑртнех, арҫын пирус туртса ҫулӑмпа асӑрханусӑр пулнӑ. Унсӑр пуҫне электропралуксене тӗрӗслеҫҫӗ. Юлашки вӑхӑтра вӗрентӳ туризмӗ аталанса пынине палӑртаҫҫӗ. Ҫак кунсенче Шупашкарта Мускав ачисем пулчӗҫ. Вӗсем ачасемпе ҫамрӑксен пултарулӑх керменӗнче иртнӗ регионсем хушшинчи фестивале хутшӑнчӗҫ. Кӗрхи тӗлпулусем фестивальте хушма вӗрентӳ тытӑмӗ пирки калаҫрӗҫ, ку енӗпе пуҫтарӑннӑ опытпа паллаштарчӗҫ. Мускаври на Сумском центртан 80 ытла ҫын килсе ҫитнӗ. Ачасем ӑсталӑх классене хутшӑннӑ вӑхӑтра аслисем ҫавра сӗтел тавра пуҫтарӑнчӗҫ. Паян ачасемпе ҫамрӑксен пултарулӑх керменне 5000 ытла ача тӳлевсӗр майпа ҫӳрет. Тӗрлӗ кружоксемпе секцисенче хӑйсен ӑсталӑхне туптать. Пӗтӗмпе вара республикӑра хушма вӗрентӳ енӗпе 130 учреждени ӗҫлет. Чӑваш Ене килсе ҫитнӗ хӑнасене пирӗн ачасен пултарулӑхӗ тӗлӗнтернӗ. Вӗренекенсем хӑйсен ӗҫне чунтан пурнӑҫлани сисӗнет терӗҫ вӗсем. Ҫавӑн пекех тӗлпулу вӑхӑтӗнче икӗ енлӗ килӗшӳ турӗҫ. Вӑл икӗ учреждение пӗр-пӗрин опычӗпе паллашма тата усӑллӑ информаципе улшӑнса ӗҫлеме майсем туса парӗ. Хӗллехи каникул вӑхӑтӗнче вара ачасемпе ҫамрӑксен пултарулӑх керменне ҫӳрекенсем ҫула тухӗҫ, ҫӗнӗ юлташсем патне ҫитсе килӗҫ, Мускав хулипе паллашӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Игорь Зверев. Ҫитес ҫул Раҫҫейри кино ҫулталӑкӗ пулать. Чӑваш Енре кинофестиваль ирттересси йӑлана кӗчӗ ӗнтӗ. Черетлӗ мероприяти чӳк уйӑхӗн 23-мӗшӗнче пуҫланӗ. 11 лапамра экологипе ҫыхӑннӑ фильмсем кӑтартӗҫ. Фестиваль чӳк уйӑхӗн 23-мӗшӗнче Чӑваш Республикин наци библиотекинче 14 сехетре уҫӑлӗ. Кинофильмсене Чӑваш Республикин патшалӑх электронлӑ тата кинодокументаци архивӗнче, Салют культура керменӗнче, Асамат кӗперӗ культурӑпа курав центрӗнче, Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университетӗнче кӑтартӗҫ. Унсӑр пуҫне Ҫӗнӗ Шупашкарти таврапӗлӳпе истори музейӗнче Шупашкар, Сӗнтӗрвӑрри, Ҫӗрпӳ, Вӑрмар, Муркаш районӗсенче клубсенче тата вӗренӳ учрежденисенче те фильмсем курма май пулӗ. Куракансем тавралӑхпа ҫыхӑннӑ, ҫынпа ҫутҫанталӑк хутшӑнӑвне сӑнлакан фильмсене пахалама пултарӗҫ. Фестиваль вӑхӑтӗнче экологи эксперчӗсемпе тӗлпулусем иртӗҫ. Унсӑр пуҫне экологипе ҫыхӑннӑ ал ӗҫӗсен куравӗсемпе ӳкерчӗксен конкурсне те хутшӑнма май пулӗ. Киносеанссем тӳлевсӗр. Йӗркелӳҫӗсем пӗлтернӗ тӑрӑх, фестивале ирттерни Чӑваш Енре пурӑнакансене ҫут ҫанталӑка сыхлама, упрама хавхалантарасса шанаҫҫӗ. Тӗнчери чи паллӑ опера юрӑҫисем чӳк уйӑхӗнче Шупашкарта пуҫтарӑнӗҫ. Йӑлана кӗнӗ Максим Михайлов ячӗллӗ опера фестивалӗ кӑҫалхипе 25-мӗш хут иртӗ. Мӗнле ҫӗнӗлӗхсемпе савӑнтарӗҫ тӗнчери чи вӑйлӑ сасӑсем куракансене? Кун пирки пресс-конференцире калаҫрӗҫ. Классика музыкин юбилейлӑ фестивалӗ оперӑпа балет театрӗнче чӳк уйӑхӗн 20-мӗшӗнчен 29-мӗшӗччен иртӗ. Вӑл Гаэтано Доницеттин «Любовный напиток» премьерипе уҫӑлӗ. Асӑннӑ оперӑри ӗҫсем 19-мӗш ӗмӗрте пулса иртеҫҫӗ. Куракансене артистсен тумӗсем те тыткӑнлама кирлӗ. Республикӑри паллӑ костюмерсем вӗсене хаклӑ йышши пусмасенчен ҫӗленӗ. Чӳк уйӑхӗн 25-мӗшӗнче сцена ҫине Джузеппе Вердин «Бал-маскарад» оперипе Мускаври паллӑ солистсем тухӗҫ. Унтан опера сценин тӑватӑ патши кӗвӗ уявӗ пулӗ. Пӗр каҫрах контратенор, тенор, баритон тата бас сасӑсемпе киленме май пулӗ. Чӳк уйӑхӗн 28-мӗшӗнче Чулхулари Пушкин ячӗллӗ оперӑпа балет театрӗн труппи савӑнтарӗ. Фестивалӗн юлашки кунӗнче гала-концертра Раҫҫей тата ют ҫӗршыв артисчӗсем пултарулӑхне кӑтартӗҫ. 2005-мӗш ҫултанпа опера фестивалӗ республикӑри хуласемпе районсене те каять. Кӑҫал раштав уйӑхӗн иккӗмӗшӗнче фестиваль Пӑрачкавра пулӗ. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен чипер юлӑр.